на воду и держит температуру воды 20-22 градуса зимой ну когда уже сильные морозы конечно я это дело не трогаю вода немного мы ее сливаем а так практически всю зиму может быть недели две максимум три я не пользуюсь бассейном так показываю баню Вот эта баня на дровах. Значит, она влажная, да? Да, она влажная, естественно. Здесь специальная камера. Вот посмотрите, видите, труба. Камера, она дает пар. Вот. И на, допустим, на два человека вот так. Достаточно. Она очень экономичная. 40 минут и здесь уже температура 80, то есть ну, она такая домашняя и больше не нужная для, для себя, если здесь комната отдыха такая, вот. чай попить, там телевизор посмотреть, новости послушать. Ну там вот теренкур, походить, посидеть в тени. Так, Чай буде? Біджать можна, Нужно. Нужно. я вважаю, що кожна людина має право на приватне життя і є такі сторони, там це не має значення. Політик це не політик, вот, яка належить йому. І він не хоче, щоб хтось втручався. Торка... До... Торка... Торкався. Ні, ну я дозволив. Це з, з мого дозволу. Я не всім дозволяю. Не всім. Я дозволяю, і кожна людина дозволяє, тому ну, кому дозволяє, до кого є повага, є там певна довіра. І знає, що. Ця людина, вона, як кажуть, з каменем не ходить за пазухой. Так і я, я такий, як і всі.